D' 'a matina fino a ca t'adduorme, cchiù si' carnale e cchiù 'a gente te fa male. Quando chiagne oppure si nun magne, tu t'annascunne, accussì ll'ate nun 'o ssanno. Tu pienze troppo a ll'ate e troppo poco a te. Ma rispunne sempe, Io so' fatto accussì. Ma stanotte, primma ca te cucche, fa na preghiera a Dio e ringrazialo pe comme meravigliosamente si'. Buon riposo e buonanotte, cumpagna mia.